الله أكبر، الله أكبر. Гьелъ абуна МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс цо нухалъ дарсазда, исламалъул тарихалда жаниб бищун кӀудияб харж чӀезабурав чи жив вукӀанила судьяги, гьединанго рагъул майданалда вугев мужагьидги. Судьяясе щай харж чӀезабураб, щайгурелъидал жив гӀадамазул взяткабазухъ балайчӀого вукӀине. Мунал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица абулаан, цинги гьаб ибгьамила мусаббихӀатгун багъа бачарараб маха гӀадлу хулин бугила тӀухьдузда. Гьелъ исламалъ бусурбабазул тарихалда бищун кӀудияб зарплата чӀезабурав чи ккола судья, жив гьечӀого вукӀине гӀадамазул кисайде къасдаллъун жинца хӀукмабазулъ зулмаби гьарулевлъун. Гьединанго кӀиабилевги рагъул майданалда вагъулев вугев чи, жив нахъехун балагьичӀого вукӀине хъизан-лъималазул ургъел гьабун, щибде лъугьина жиндир хъизамалъул, щибде лъугьина жиндир лъималазул, ракъиладай дой, къечеладай дол абун, дозул ургъел гьабичӀого букӀине. Гьелъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугев заманалъ, жив улаанила рагъул майданалда рагъулел дол гъазизабазул цинги рукъзаби ругеб бакӀалде кӀутӀизе кӀутӀун жинца абулаанила, нуж базразе рахъичӀого, нужее къварагӀараб жо жиндихъе хъван рехейин, жив хӀинкъун вугин нуж базаралде анани, иман загӀипав чияс нуж гуккизе гурин абун, жиндихъе рехейин, жинца бусун бачӀине нужее хӀажат хъвараб жо гӀарацин гуребха. Гьеб буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб букӀараб: гъодинан бугеб заманаялъ чи букьаралъуве инарищ? Амма нилъеда бихьулеб буго дунявияб рахъалде балагьаниги хулел чи фукъарал. Ва диниябин абулеб рахъалде балагьаниги гӀемерисел фукъарал, кирего дуре гьанир ритӀулещинал чи. Цинги нилъеда бихьулеб буго гъол чагӀаз гъов гьабулеб хӀалтӀи рекӀелъан гьабуларелъи, жал лъутанхъизе байбихьулелъи, жал байбихьулелъи рахчаризе, жал байбихьулелъи цӀулъизе, гьелъ нилъеца, нилъеда гъуркь бугеб рагӀияталда жаниб цебехъабаз, верность бужилъиги къвакӀиги лъечӀунани, къуккараб къуялъ доб къвакӀи батули, кидавцин батуларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан, сидкъ ритӀухълъи букӀине ккола, хӀакъикъаталда дагӀиясулъ. БатӀалъи гьечӀо, бусурбанасдаги капурасдаги гьоркьоб хӀукму гьабизе кканани, дов капурав витӀунги вугунани, жинца хӀукму гьабизе ккола дов капурасул рахъ бергьизабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо щай, Къуръаналда жаниб абулеб бугелъидал, нужер цо гӀадамаздехун ракӀ квешлъи бугин абун нуж гьелъ рачугейила ритӀухълъи гӀадлу гьабунгутӀиялде. ИгӀдилу, нужеца ращалъи гьабе, гӀадлу гьабе. Инсанас цадахъ бусулелъул лъикӀаб къиямасеб къоялде жив улаго, дуниял тун улаго, гьеб бугила Аллагьасукьа хӀинкъи. Гьелъ нилъеда бихьула, исламалъул тарихалда кин бусурбанчиясда кьабураб капурчи сабаблъун, бусурбанчияс досда зулму гьабиялдалъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъ сидкъ къварагӀула дагӀиясулъ. Жив гьечӀого вукӀине бечедазул рахъалде гьетӀун, мискинзабазде заралалъе хӀукмаби кьулевлъун, жив вукӀине жинца алифалда алифин абулевлъунги, биялда бийин абулевлъунги, тиялда тийин абулевлъунги, гъодинан вугев дагӀи рес гьечӀо гъо тушбабазеги вукьичӀого. Валлагьи, вукьул. Тушбабазеги гьев вукьичӀого вукӀуларо. Имам Шамилил заманаялъ цо генерал чӀванин рагӀидал, досда аскӀов вукӀарав цо мурид вуххизе лъугьанила. Имамас абунила: «Мун вуххугейин, хӀакъикъаталда хӀакъикъияв рагъухъан, тушман вугониги вагъизе лъалев чи чӀванин абун вуххуларин». дов вукӀанин дозда гьоркьов вагъизе лъалев чи. Додинан лъанго руго гьабцуяб рахъалъги, дов цуясда данде аскар къуватаб гьабизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Цингиха, дица бихьизабила, цинги дун фуланав, дун звездайин анани дуе, щибго хӀадуризеги хӀадуричӀого, дандиясул махщелги лъачӀого, дос доб звездаялъул панкъги гьавун витӀун вачӀулаха. Гурила, лъикӀаб хӀалаласан бухизеги бухун. Гьелъ ритӀухълъи букӀине ккола сундулъго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀагарлъиялда гьоркьоб букӀа, гӀагарлъи гурелда гьоркьоб букӀа. Гьелъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, цо хӀукму бахъидал жив халифалъун вугема, жинца гӀагарлъи ахӀуланила. Жинца гъозда абуланила, фуланаб хӀукму жинца бахъун буго, гьеб хвезабунани нужее жинца кӀиго нуха цӀикӀкӀараб тамихӀ гьабизе буго абун, ще нуж жиндир гӀагарлъи букӀин халабун. Гъодинан чӀезабичӀунани, къазизабаз жодода сверухълъи, гӀалимзабаз жодода сверухълъи, гъозда сверухъ бардак хӀарамахалъ, гъоб бардак лъугьула цинги дол къазизаби къватӀичӀваялъеги, гӀалимзаби къватӀичӀваялъеги, гьединго цоги-цоги сулахӀал лъикӀал чи къватӀичӀваялъеги ва халкъалъул нилъедехун балагьи мекъса буссиялъеги ва исламияб диналде гӀадамал рачӀиналъулъ кӀудияб мукъсанлъи ккеялдеги. Велъ дагӀиясулъ, халкъ исламалде ахӀулев чиясулъ рес гьечӀо сабруги букӀичӀого. Щайин абунани, жив дандчӀвазе бегьула гӀемерал захӀмалъалабазда. Нуеца халабе МусгӀаб ибн ГӀумайр дандчӀванщинаб захӀмалъи. Маккаялда щиб захӀмалъиялда жив дандчӀвачӀев? Мадинаялде индал чама вачӀичӀев жив чӀвазе абун хечги бахъун, гьеб бакӀалда гьуркьусан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинда тӀад лъураб рисала рагӀалде щвезабизе кканани бигьаяб иш бугеби? Бигьаяб иш буго. Цо динияб абула я дунявияб абула, цо рестораналда гӀодовги чӀун гьекъо-гьекъолаго хвацинги чайги, яги ккола-кколаго цӀурахинкӀалги вахӀ хале гъос пуланаб хӀалтӀи гьавун буго абун бицизе. Амма хӀакъикъаталда жинца гӀумруялъул нухдасан гъов хӀалтӀизаби, гьеб бигьаяб жо букӀуларо. Цо-цоязда ккола, дол кинабазда артистаз гьабулеб жо, цинги ха, хӀакъикъаталайин доб букӀарабин абун. Дол киноялда речӀчӀулел гулби рукӀула халастой. Дуразарго батӀиялха рукӀула цӀунакъаниял, амма хӀакъикъияб рагъул майданги гьабги цо букӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьелъ нилъеда гъол рихьула хӀакъикъияб рагъул майданалдасан араллъун, жодода тӀад лъураб масъулият, ответственность жодоца жиндир бакӀалде щвезабизе. Гьелъ рес гьечӀо дагӀиясе сабру букӀиналдасан. Гьединанго халкъ исламалде ахӀулев чиясулъ гурхӀелги букӀине ккола. Гьелъ гурхӀел гьечӀони гъов чияс чи исламалде ахӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Ос тезе руго риччан те жужахӀ цӀезейин абун. Хъвартихьуни цӀалулел заманаялъ цо цӀаларав абулев чи вукӀана лъугьа гӀемер жо цӀаличӀев авал гурунани, азул цо гӀагарав вас, жундуз ккун вугин абун дугӀа гьабизе ав ахӀидал ас абун буго: «إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها راجعة», илан бугин, кколеб жо ккун лъугӀанин гьанже вачей нахъейин абун. Гьединан тезе рекъули унтарав чи. Яги тухтерас абулеб буго, цинги жиндаго чӀалгӀараб махалъ цо авариялдаги ккун вачӀанщинав чиясдехун морг, морг, моргин абиялса, цинги бигьаяб жо тӀукӀалъ букӀизе рес бугебила? ГьечӀо. Гьединанго дагӀиги вукӀине бегьуларо жинца. Цинги виччан те хвезе, виччан те капурлъизе, виччан те къусизе абизе бегьули дагӀияс? Бегьуларо хӀакъикъияв дагӀи жив вугунани, аварагасул ирсилав абулев жив вугунани, жинда лъазе ккеларищ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вуххулев вукӀичӀевлъи жинца, цинги ха, тӀувитӀичӀого цо чи хутӀунин абун, гӀаксалда жив гӀодулев вукӀи. Гьелъ жинца аби аскӀусан жаназа улеб бихьидал, гьаб лъил жаназа абун, ягьудиясул абидал гӀодула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб напс буго жинда хвасар гьабизе кӀвечӀого жужахӀалъубе ине бугев абун. Гьединанго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив ула мадугьалихъ вугев жиндир, цинги ягьудиясул вас унтун вугин рагӀидал гъосухъе ваккизе. Цинги аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъов васасда гъовги хвалил бусада вугев, дуца шагьадатги битӀанани, Аллагьги цо гьавунани, цинги ха, Бичасул Расулги ритӀухъ гьавунани, мун алжаналъуве улин абун, гъов вас иссухъ балагьанил. Иссуца абунила, дуего бокьараб гьабе, дир вас, абун, гъов васас шагьадатги битӀун, исламалде вачӀанила гъо. Гьелъ хӀакъикъаталда дагӀи жив вукӀине ккола жиндилъ рахӀму бугевлъунха. ЦохӀо жиндирго ургъел гьабуна, жиндирго вас, жиндирго яс, яс кьуна цо Маракешалда руссасе, васасе ячана цо фуланаб бакӀалда, лъикӀаб рекӀана, лъикӀаб кванана, жиб-жиб лъагӀалица хӀежазе хьвадарана, цинги ха зона отдыхазе Дубаязде кӀварав сверизе ана, цинги гьаб куцалъ вуго гъов, нилъеда лъала гьединаб гӀумру, тӀухьдузда жани мунафикъзабазул гуруго, хӀакъикъаталда тӀухьдузда хъвавухъе Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамазул гӀумруялдасан рехсун гьечӀеблъи. Гьебщинаб жо гьабизе кканани, чан чарлъизе кколев, чан левый хӀукму кьезе кколев, чан жуялда гӀад вуцӀцӀун чӀезе кколев, чан чурулъе лъугьине кколев, чан батӀа-батӀияб жолда гьоркьове къазе кколев, гӀемерал чамал рачӀула гьундире жанире. Гьелъ гъовщинаб буцӀцӀи бакӀаризе кканиги, исламалъул халифатги гьечӀого, чан чигун гӀодов чӀезе кколев, столалда нахъа ресторанахъ, коньякалъул шишайги гъосда цебе лъун, яги водкадул шишайги гъосда цебе лъун, гъовгун цинги хӀалекъезабулев гьавизе, кӀалалъги абулев цинги исламалъе пайдаялъейин ам уха, ислам асул гьаб чуруде хӀажат вукӀун, ас гьаб чури тӀечӀуни бакъуца хвезехъинеги вукӀун уйи? Гьеб жо букӀуларо. Исламалда нилъ хӀинкъуги. Ислам вуго Аллагьасул иш, Аллагьас ракьалда лъурав Аллагьас цӀунила гъоб. Нилъ хӀинкъизе кколев нилъедаго вуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ рахӀму бугеб маха чи лъугьула чи хвасар гьавизе. Нилъер кин бугеб? Цинги, гьел чи руссуларо. РечӀчӀараб чӀур арал гӀадина нахъ руссизе гьечӀо. Машалла, дуца щиб ханжи гьабизе бугеб? Ас кӀиго чӀужу, лъабго чӀужу, ункъо чӀужу. Ас отдыха. Дол речӀчӀараб чӀур ине-ине рукӀина, ав кайфовать гьавулев вукӀина. Гьел кӀиго балагь буго. Цо тайпа руго тӀукӀа чӀечӀого кьвагьдейил ругел, цо тайпа руго тӀукӀа чӀечӀого макъназа ахӀделел ругел. Нашидго нашид, нашидго нашид. Неца абула, ле, нужееги гӀела, вацал, нашидал, асхӀазаби тӀукӀа чӀечӀого нашидал ахӀулугич. Ле, нужееги гьаб кьвагӀан хъела, вац, гӀадамазул бетӀер гӀадаллъулев вуго, рачӀанил цо уммат букӀине бичӀчӀи бугеб, лъай бугеб, гӀакълу бугеб. ГӀакълуги накълуги рекъун хӀалтӀиги гьавулеб. ГӀела гури. Гьаб цояр рахъаласан гьаз бухана, гьаб цояр рахъаласан гьаз бухана, гьелда абула тӀухьдузда жаниб ал-ифратӀ ва тафритӀ абун, гӀурхъулъайги къайги. ХӀадис батанани аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул речӀчӀараб чӀур гӀадин ине нахъ руссиларин абун, дуца какулев вуго дов дандияв, дос хӀадис хӀадис абулин абун, гьаб дуцаго хӀадис хӀадисин абизе бегьулин киб хъван батараб? Я дов гуро хӀадисалъе агьлу, я мун гуро хӀадисалъе агьлу, нилъ руго хӀадисалъе комментария кьурал имамзабазул шурухӀазе агьлу. ШархӀалъухъ балагьун кӀалъазе кколев чи. Дуца критика гьабулеб жо дуцаго гьабулеб щибазе бегьуларелъидал? Гьеб бегьуларо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Кинха битӀун бичӀчӀилеб? РечӀчӀараб чӀур гӀадин дол чи улел рукӀарани нахъ русси гьечӀого, гӀадан чи нахъ вуссичӀого, ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс, цинги Ибну ГӀаббас цинги витӀилароан жинца ХӀарурият абулеб бакӀалда чӀарал хаварижал цӀидасан битӀараб нухалде ахӀизе. Гьел ккула бищунго вахӀшиял хаварижал, ГӀали асхӀаб жодоца кафур авулел рукӀарал. Гъос витӀула Ибну ГӀаббас радияллагьу гӀангьу гъолгун никъаш гьабизе. Гъолгун никъаш гьабулаго Ибну ГӀаббасица абулеб буго гъоздехун: нужеца гьаб рахъалда ругезул би хӀалал гьабулеб батанани, нужеца Къуръаналда жаниб нас бачӀарай эбел ГӀайшатие радияллагьу гӀангьаялъе, гъой сабью гьаюн нужер цуязул бутӀаялде кканани, дой гъаравашалъе бегьизабулебщинаб жо бегьизабизищилаха бугебин абун. Цинги гъозул чанго азарго чи нахъвуссун вачӀанин бу, жиги-жуги 12 азаргойиланги цин бу цӀикӀкӀараб къадар гӀадамазул. Щеха дол речӀчӀун цере-цере ине рукӀичӀел. Гьел бищунго бигьаяб жо, гьел къус гьана, хвана, ав къусичӀев лъикӀав, асанжи кеп бусизе ккеларищха? Ав щив? Гьаниве векерун, дуве векерун, гъо векерун, гъува кеп бусун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, рахӀму букӀине ккола. Юсуфун Набгьани гӀадинан, хӀакъикъаталда идеологиябазда данде вахъарав чи гьечӀо. Гъос гъуба жанив хъвадулев цо кӀудияв валияс тӀехь хъвайдал гъозда данде, гъос абунила гьаб жинца хъвалеб бугин гъов кинабго рекӀелъе лъугьинчӀев чи кантӀизейин абун. Букьараб унтул рукӀула стадияби. Первая стадия, вторая стадия, третья стадия, четвёртая стадия, пятая стадия. Гьал дуцал киналго стадиябиги данде къан сок бахъейилан киб хъван бугеб? Бугебила? ГьечӀеблъидал, гӀемерисеб жакъасеб къуялъ нилъ цоцае питналъунги рукӀун. Питналъунги рукӀун. Артистал кинабго рахъалда гӀемерлъунги рукӀун. ХӀалел чи гӀемерлъунги рукӀун. Цинги ццин бахъухъе чангияс чанги-чанги жал гьарулелги рукӀун ругеб хӀалалъ, а нилъее къварагӀун бу цинги щиб абизе? Нилъеца квер хьвагӀун тезе. Нижеда лъала чанго чи вуххизе вукӀи, гьаб цо къукъаялда гьоркьовгицин цо чи къусанани, хванани, жиги-жо куфруялде анани, ще, асулгун данде бачӀуларуго букӀун. Ще гьанже дургунищха, вас, кинабниги умматалъул бачӀизе кколи, дунгун кинабниги умматалъул бачӀизе кколи? Цинги ижтигьадиял масъалаби кирха руго, ижтигьадиял масъалаби. Абу ХӀанифа имамасулгун ШафигӀиясул бачӀанищ кинабго? Имам АхӀмадилгун ШафигӀиясул бачӀанищ кинабго? Ижтигьадиял масъалабазул цоцалъ рагъилел рукӀанищха? РукӀичӀелъидал, гьелъ нилъер жакъасеб къуялъ бугеб динияб почваялда бугеб дагӀба-къец ккола жагьиллъи, гӀелму гьечӀолъи, бичӀчӀи гьечӀолъи, дагӀваталъул нилъер хӀалтӀу букӀине кколеб куцалъ гьеб тӀубитӀунгутӀи, гӀемерисел гьарулелщинал жо хӀаял рукӀи, движениеби рукӀи, цо гӀарцуца цоллъун, цо гьабиги жо тӀагӀун, гуреванани бокьухъе машгиталу Дагъистаналда бахчараб жо щибго гьечӀо. Уха, малаикзабазул тасбихӀ гьадинан маркӀачӀудаса бугулде щвезегӀан Дагъистаналъул цинги гьа кинаниги машгитал тадрисалда зузудилуго. Уйи? Я. Уйищха? Зузудилуго. Ам нилъер гьанив росу чанго машгит буго. Уйищха жив-жив машгит зузудилев вугеб? Районалда буго, уйищха районалда зузудилев вугеб? Уйищ Махачкалада кинаниги машгитал зузудилев вугеб? Уйищ Хасавюрталда кинаниги машгитал зузудилев вугеб? ГьечӀеблъидал. Гьел гьечӀеб мехалъ нилъ рукӀине ккола нилъер диагноз нилъеда битӀун бичӀчӀулелъул, нилъеца цо лъосан гаргадичӀого вукӀине. Гьеб нилъеда лъазе ккола, дагӀиясул рахӀму букӀине ккола. КӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола берцинго гъов чиясе бичӀчӀи кьезе. Цо жагьил чи вугунани, цо мекъияб нухалъ ине вугев. Цинги лъугьана квер бачуларо гьавизе, лъугьана цоги жал хӀазе, лъугьана цогидал жал гьаризе. ХутӀаравги гъов чи кӀанцӀизавулев вуго гӀурулъе. Гурищха? Цинги хадуб жаназае как бадулев буго, дов чияс абухъе: «إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها راجعة». Ана асаве хизираниве. Гури? Цинги гъура ругел амоналъ кквезе вукӀизе. Машаллагь, кутакаласан берцина цинги-ха дащи букӀинарищха дагӀват. Гьеб жакъа буги ахӀвал-хӀал. ДагӀваталъул хӀалтӀи букӀине ккола кровообращение гӀадинан обществоялъ жаниб хьвадулеб. ЦохӀо мавлид муцӀалъ, цого цо жо бубудизе рачӀун гуроха, хадур машгиталги къана, мавлид муцӀги лъугӀана, ассаламу гӀалайкум, гӀалайкумуссалам. Цинги хутӀаращин маха руссана гъобго мазгьабалде. Гьадин хӀалтӀулев вукӀине ккола. Мавлид муцӀалъги кьабун цо чияс цо чиясул организмал жаниб би хутӀараб маха чӀунтулев гъо. ТӀасияб мавлид муцӀалъ гъос гъо би кьабуларо, бидурихьал кьвагьизарун гурго. Гьел дагӀват букӀине ккола кидаго хӀалтӀулеб организмал жаниб. Гьелъ бажарулеб гьечӀищ район имамлъи гьабун, нецц абула, нахъе кье. Дуда гьадиб гьабуру чечӀевлъул дуцаго хӀалица баччун бугех. Бажарулеб гьечӀищ дибирлъи гьабун, кӀулищ дуда жужахӀалъул цӀе хӀехьезе? Абизе бейла, валла гуроха, дун Аллагьасе гӀоло хулев, ле мун Аллагьасе гӀологи хуларо, жужахӀалъул цӀаги хӀехьуларо, дуниялалъул рокъобги пиччи цӀа хӀехьуларо чи, гъва жануги мун чӀуларо, рачӀа цо дурго макъамаласан кӀалъаз. КӀулеб батани гьабе, кӀулареб батанани те. Къуръаналда жаниб бу, яги берцинго чӀужулъун кквела, яги берцинго къулъ лъикӀила абейла дала, гъолъул цинги хагурищха, нафакъаги кьула, гъойги бетӀараб нухалде тӀувитӀулев чиясухъе. Гьедин гурищ бугеб Къуръаналда жаниб? Гьеб буго жакъа бугеб унти, бажари бугевги гьечӀевги кинавго чи хапе, цуя-цуяв мерхьи, цинги буха, буци, карщ, элда гьоркьосан цогидал мункаратал дуниялалъулги рукӀинарищха, цинги гъолдасан балеб хӀапару буго, кагӀан нилъеца каканиги лъугӀизе гьечӀеб терроризмаги буго. Гьединаб терроризмаги лъугӀулар. Гьединго дагӀиясул букӀизе ккола тавадугӀ, гӀодове жив чӀухӀунгутӀи, гӀодовегӀанлъи. Гьединго букӀизе ккола тамахлъи. Абиз бел, ва, тамахлъиха. Гьеб жуха дуйги Къуръан гала хӀажу, абиз бел. Тамахлъи битӀараб буго. Амма нилъеда лъазе ккола, тамахлъизе кколеб бакӀала къватӀиги, къватӀизе кколеб бакӀала тамахлъиги хӀикмат гьечӀеблъи. ГӀумар асхӀаб гӀадин, радияллагьу гӀангьу, гӀадин къвакӀарав чи щуго вукӀичӀо. Жакъа ГӀумар асхӀаб вукӀаран, радияллагьу гӀангьу, нилъеца дов ганчӀицаги чӀвалан. Додин гӀадлу бугев вукӀан ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ккараб бакӀала. Ккараб бакӀала тамахавги вукӀан ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Цинги нилъер щиб бугеб? Уп абуларо эмен киназего вукьула. Я чӀужу йихьичӀо асда, я яс йихьичӀо асда, я вас вихьичӀо асда. Ле, авасха чорти киретӀун вугеб маха абулев вас канлъиха бихьуларе, цо ачка бикье цо балайзенав. Амма гӀарац кьурум осда лъалеб буго, кагӀисинго хъварабги долларищ гъо евро гъабиланха. БитӀун букӀули? БукӀуларелъидалха. Гъов лъалеб буго осда. Гьедин бегьуларо. Тамахлъи лъикӀабу жиндир бакӀала, къвакӀиги лъикӀабу жиндир бакӀала, тӀухьдузда хъвалеб бу ал-Имаму ШагӀранияс, ахир заманиялъ гӀадамаз абулеб лъикӀавин чи щибго уп абуларев чих. Нижерха цӀакъав дибир вугев. Ле кинаги нужер гьав цӀакъ лъаравин абидал ватула, цинги гьекъулел чагӀигунги гӀодов чӀун кепалда гъов ватула, кагътаз гьарулевгун цадахъ дама тузин хьвагӀулев гъов ватула, сунтӀбалесда сунтӀбалевги гъов ватула, аргиле бухӀулев, аргиле бухӀулевги гъов ватула, универсал вездоход, гьема киназего вукьулев вукӀинарищха? Я. Киназего вукьулев вукӀул, гьедин бегьуларо. Гьеб тамахлъи лъикӀабу, тамахлъиха. Амма тамахлъиялъул жиндирго бакӀ букӀула. КъвакӀиялъул жиндирго бакӀ букӀула, нилъеда лъазе ккола, кив тамахлъизе кколев, кин къвакӀизе кколев. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Гьединго гӀадамалгун жувахъувай дагӀиясул букӀине ккола. ГӀадамалгун жувахъувай. ГӀадамалгун жувахъувай киб гъосул букӀулеб? Бищунго гӀадамалгун жувай хъувазе рекъараб бакӀ дагӀиясе щиб кколеб? Масжид. Машгиталда ХӀасанул Басари, гьединго цоги-цогидал имамзаби гӀемерисел кир рукӀанин батулеб нилъеда? Машгитала жаниб гури вугеб? Машгитала жаниб. Букьарав чи вачӀулев вуго, машгитала жанив ватулев, букьарма суал цӀехулев вуго, улев вуго. Ватулев вачӀо машгитала жанивги. Ватулев вачӀо кквезе щулевги гьечӀо гъов, Щварамахаги цо анлъу чи ватулев гъосда сорухъ мегӀер бекарав, гӀин бекарав, 3 метраялъ аскӀове къарама высоковольтный линиялъ гӀадин, кьогьун нахъе валлагьизавулев, ав суал цӀехезе лъихъе гъов инев. Телефоналъ ахӀулеб буго, не зона действия ватулев яги телефон отключать гьавун ватулев гъосул, суал лъида цӀехезе бугеб? Лъида цӀехезе бугеб суал? Гьелъ нилъер горячая линияйилан жо букӀула. Гьел горячая линиялда вукӀизе ккола гӀалимчи кидаго, бокьараб махалъ суалги цӀехун жаваб кьун гӀадамазул хӀажат тӀубазе. ХӀажат тӀубазеха. Жакъа къуялъ интернет хӀалтӀизабунани гӀалимзабаз гьелдаса кӀудияб дагӀват щибго гьечӀо. Дуниялалъул рагӀалда вугевги кӀула нилъгун связаться гьавизе, цинги бухьенабизе, досиеги кӀула дагӀват гьабизе. Интернеталда жанив гъов ватиларо, страницаги гъосул батиларо, хъвараб тӀехьги гъосул батиларо, машгиталда жанив дарсги гъосул батиларо. Щибха гъосул батулеб жо? Хвараб мах нахъе хутӀулеб жо букӀизе ккеларила. Щиб нахъе хутӀизе бугеб? Гьелъ нилъеда бихьула дуниялалъул рукъоб. Бокьарал гӀалимзаби русаниги, бокьараб течениялъул жодорго страницаби руго, жодорго сайтал руго, жодорго страницаби руго, фейсбукалда бокьараб киса-кирего хъварал тӀухьдул руго, чанго нус-нус сагӀатазул лекцияби руго, дозиеги 24 сагӀат буго, нилъееги 24 сагӀат буго. Гьа, нилъеца кибе хаб хвезабулеб бугеб? Суал цӀехезе бегьилари? Нилъер кибе гьаб хулеб бугеб? ТӀукӀа чӀечӀого машгиталда игӀтикафалда чӀунги аватулароха. Цинги хвел-хубалъул пикру абулев. Цинги асулги букӀине ккеларищ хвезабулеб ба киб бугеб? Бокьарас кьела нилъее суал. Гьеб суал кьезе бегьунгутӀи бугеби? Диеги кьезе бегьула гьеб суал, ГӀали-хӀажав, дур 24 сагӀат киб бугеб? Гурищха? Неца абураб маха фуланав МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс нижее дарсида гьадинан абулаанин абун, бокьарас абизе бегьула, ГӀали-хӀажав, дуца тӀукӀа чӀечӀо дуего рекламалъе щиб цӀар хӀалтӀизабулеб бугеб? Дов чияс цӀалун буго ХӀикаму Ибн ГӀатӀаиллагь лъабго нухалъ, жиб-жиб дарсил 2,5 сагӀатги, жиб-жиб раундалъул 2,5 сагӀатги, общий 600, хвезегӀан цебе щуго томалъул тӀехьги биччан тӀукӀалъ букӀинаребгӀан лъикӀаб. Гьа, дур щибха бугевилан дида цо чияс цӀеханани, гьеб цӀехезе бегьунгутӀи бугищ, вац? ГьечӀеблъидалха. Досиеги букӀана 24 сагӀат, ГӀали-хӀажав, дуеги буго 24 сагӀат. Дов херлъун вукӀун ватани, мун досдаса гӀолохъ гьавунги вуго, дуе камураб щиб бугеб, вакъунищ мун вуго, къечунищ мун вуго, щиб дуе гӀолареб жо? Гьеб суал кьезе бегьунгутӀи буги бокьарав чиясе, гьечӀеблъидал. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо, нилъеца чиясул кӀал чӀезабулелъун. Вери-вери вуцӀцӀун чӀа, баракат гьечӀолъи бихьула, гӀодове къула. Я, вац, гьанже гӀодове къулунищха вукӀинав, щибгоги бихьичӀого, щибги абичӀого. Гьебмаха кинабниги хӀисбаталъул тӀухьдул я рухӀизе ккела, я нахъе руссизе ккела библиотекалса, тарихалъго лъугьинчӀеб жо дияса тӀалабиялъул магӀна букӀули? Гьелъ нилъеца гӀадамазе хӀурият, эркенлъи кьезе ккола, гъо суал цӀехезе, нилъецаги жаваб кьезе ккола. Нилъ гӀайибиял ратани, валлагь, битӀарабха, дир диналъул вац, Аллагь разилъаги дудаса, дица хӀаракат бахъизе буго гьеб иш битӀун бачизе. Гьеб иш битӀун бачизе. Цояс абун буго, цо маладуязда, фуланал цогидаз хӀалтӀи абулев, цогидаз хӀалтӀи абулев, цогидаз хӀалтӀи абулев, нуца абулев гьечӀойин абун. О, маладуяс абун, ав цоясда, дуца щиб абун бугебилан? Дуца щибин абун бугебха? Неца цо тӀарикъаталъ устарасда цебе гъо бицидал гъос абуна, битӀун абун бугин, кӀигун ва лъабун тӀатӀо битӀун абун бугил. Гьелъ дица дир васасдасан тӀалаб гьабизе гӀан цебе цӀалиги цогидабги, цӀаларалда нахъвилълъиги, дунго вукӀизе ккеларищ гъо гьабуравлъун? О, васас дида абилари цо къоялъ, ле, эмен, дуца гӀайибги гьабуге, дуцаго гьабулеб жо бихьулеб гьечӀогурин абун. Гъо васас абунани, цинги ха, дица щиб жаваб кьезе бугеб? Гьелъ нилъ мисалияллъун рукӀизе ккола нахъ бачӀулеб гӀелалъе. Гьелъ кидаго дагӀи вукӀине ккола, цинги ха, Аллагь жинда тӀад балагьун вугевлъун, жинда бихьулевлъун. Ще, жив гӀелмуялъ гуккичӀого вукӀизе. Жагьилзабазул цо гьечӀел цӀекӀал адабаз жив ккуккичӀого вукӀине. Щибилигуйлан цӀарлъун, кинилигуйлан цӀарлъун, дол мух-мух къварагӀар макету мемидуле гӀадинан, гьанже цо жагьилзаби руго дагьабгӀаги авторитетал динияв, дунявияв чи ваханал мимидулел, аццилан абулел, маццилан абулел, ватӀа-ватӀиял цӀаралги лъун, гьаб хӀал букӀула факъир, лъухьун вачулев. Жагьилавги вугунани гъосдаги унгуйлан ккеларищха? Гьебги буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел дагӀи кӀвадагӀан жив вукӀине ккола гӀиффат жинца жиндирго рацӀцӀалъи бихьизабулевлъун, аферабаздаса рикӀкӀалъулевлъун, ва гьединанго жив вукӀине ккола тӀаса лъугьи бугевлъун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас тӀаса лъугьун тараб киниги, гьединго истигӀдад къачӀай бугевлъунги бокьарама исламалъ гӀоло жинца рухӀ кьез. КӀалалъ гуроха. Цинги мунагьал чурав ГӀабдулгъафури МухӀаммадида цеве цояв гаргайзе лъугьиндал, цинги цо гӀадамал ракӀарараб бакӀалда дибирзабиха, хӀалги щун цояв гаргайзе лъугьиндал, аскӀов вукӀарасдехун гъос абулеб буго, гъов аскӀов вукӀарас бицулев дие гьеб. Гъос амули жиндехунги ус унго балагьин, цо рекӀелъго гьечӀеб жо ракӀ-ракӀалъ бицулеб куц бихьуларищин. Гьаб заман буго гьеб заманха. РекӀелъго гьечӀеб жо ракӀ-ракӀалъ бицулеб заман тарбия гьабизе ккола халкъалъе, берцинго малъун. Амма шкитал жанигицин цо жо бихьа гӀанив, дир вас, гьедин бегьуларо, гьединан хӀалтӀи гьабизе ккола дагӀияс, гьеб гьабуна МусгӀаб ибн ГӀумайрица радияллагьу гӀанхуяс, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ гьезул нухда ине, нилъеца нужее хутӀараб тӀасияб дарсида цӀализе толеб бу БайгӀатул ГӀакъабати Саниялдасан, хвечӀого хутӀани, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.